بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргаялда киназдаго ракӀ-ракӀалъ баркула, цинги гьаб нилъеде тӀаде бачӀунеблъун бугеб, практически бачӀараблъун бугеб, бусурбабазул кӀудияб гӀидазул цояб, цинги кӀалбиччаялъул гӀид, Аллагьас киназего баракат-рахӀматалгун бачӀараб батайги. Гьаб Рамазан моцӀги нилъеда бихьулеб буго, диналъул вацал, нилъеца байбихьудаго абунги букӀана гьеб. Цинги бер къанщизегӀан лахӀзаталъ цинги чӀечӀогун уна нилъехъа борчӀулел абун, гьалеха ана нилъер кодосан. Гьанже гьаб хутӀарал цо дагьа-макъа лахӀзатал руго, гӀидалъул какил гӀуж тӀаде щвезегӀан, цинги кӀварас кӀвараб кумек, цинги цоцазе кумек гьабе, цоцазе дугӀа гьабе, хасго нилъер къварилъиялда ругел, нилъер цинги тӀад проблема, зулмуялда ругел бусурбабазе хасго дугӀа камун тогеха, бищунго Аллагьас гьабураб дугӀаялъе жаваб гьабулел гӀужал ругин гьал. Нилъеца цойги гӀемер бицунеб жо буго, гьаб ахир заманалъул, гьаб ахир заман буго, диналъул вацал. Гьале цинги ахир заман гьечӀонигицин, 100 сон, 1000 сон дуца дуниялалъур къо бахъананиги, нилъер ахир гьале гьаб буго. Нилъ ине ругеб бакӀ гьаб буго, нилъеца гьаб дуниялалъур рокъоб хӀадурараб, нилъеца нилъеего цинги нахъе лъураб жо, имеется в виду, лъикӀаб гӀамал гурунани, нилъеца добеги босизе гьечӀо. Жакъа нилъеца жиндие гӀоло цоцазул ракӀалги хвезарулеб, цинги цоцазе къацандизеги къацандулеб, цоцазда кӀалъазеги кӀалъалареб гьаб дуниялалъул дагьа-макъаб гъиз, гьеб жо буго гьадингосеб жо, жакъа метер нилъеца гьаниб тезе бугеб жо буго. Нилъеда хадур рачӀараз бухизе бугеб жо буго эб. Цинги я баркала абизе лъаларел, я нилъее дугӀа гьабизе лъаларел чагӀазха. Гьел цинги нилъеца кӀвараб гьанибе босизе жо гьабизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги гьелъиеги. Цинги цойги цо момент буго, диналъул вацал, нилъеца абула гӀемер, гьаб ахир заман бугин, хӀакъаталда бугизеги буго, цинги хӀадисазда рекъон хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ахир заман буго, цӀакъ гӀемер рикьалабиги, фитнабиги гӀемерлъараб заман, кутакалда нилъеца цӀодорлъи, цӀуни гьабизе кколеб, нилъер ахираталъул ургъел гьабизе кколеб заман, нилъехъа гьаб дуниялалъул цо определённый хъулухъ сабаблъун, магӀишат сабаблъун, бокьараб жо сабаблъун нилъ цоцазда къацандулаго, нилъер ахират борчӀизе рес буго. Гьедин гьечӀого букӀине ккана, нилъеца гӀемер бицунеб буго гьаб ахир заманалда тӀадчӀей гьабе, цӀодорлъи гьабе, нилъеца нилъго цӀуне, нилъер рукъалъул агьлуги цӀунизе гӀамал гьабейилан абун. Щайин абунани, хӀакъикъаталда, гьабсагӀаталда нилъеда бихьулеб буго, нилъеда ожидать гьабичӀеб бакӀалдаса къватӀибе раккулел рукӀин питнаби. Гьеб ахир заманалъул гӀаламат буго, диналъул вацал. Гьаб гьелдасан рорчӀизе бакӀги гьечӀо. Гъоб щай гъодин бугебили абун абизеги бакӀ гьечӀо, щай абуни хирияв аварагас 1400 соналъ цебе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин абун буго нилъеде. Гьединал фитнабиги рукӀине руго, къойиса къойиде, къиямасеб къо чӀезегӀан цӀиял раккун-раккун рукӀинеги руго эл. Цинги нилъеца цӀодорлъи гьабизе кколеб жоги малъун буго нилъеда, нилъецаго цӀуни гьабизе кколеб къагӀидаги малъун буго. Гьел цинги бищунго, бищунго жакъа къоялъ нилъее цӀодорлъи гьабизеги, нилъ хвасарлъиялъеги бугеб цо выход буго, хириял диналъул вацал, гьал нилъер диналъул церехъаби, нилъер машайихзабазул ракьанги ккун рукӀин. Эз малъараб жоги гьабун рукӀин, эз абураб жоялъухъ гӀинги тӀамун гӀамал гьабизе цинги жигар бахъин. Гьеб гуронани тӀокӀаб нилъее рорчӀизе, хвасарлъизе бакӀ гьечӀо гьаб жакъа къоялъул хал гьабураб заманалда. Гьел цинги, хӀакъикъаталда нилъеда лъала хирияв аварагасул хӀадис буго, хириял диналъул вацал, цинги Тирмизияс жиб бицараб, нужеца пикру гьабе цо гьадинал рагӀаби, жакъа къоялъ кутакалда актуальный рагӀаби руго гъол. Цинги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن الدنيا ملعونة», гьаб нилъеда бихьулеб дуниял, бакъул дуниял гьаб бугила Аллагьас жиндие нагӀана кьураб жо. То есть, жиб Аллагьас бижараб къоялдаса нахъейила, БетӀергьан Аллагь илде валагьичӀила. ГьагъадагӀанги БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб къимат гьечӀеб жо буго гьаб дуниял. Хадубги балагье, диналъул вацал, Бичасул аварагас абулеб буго: «ملعون ما فيها», гьениб жаниб бугебщинаб жогиха нагӀана кьураб жо бугила. Щиб хутӀизегӀан? Щиб хутӀизегӀан? «إلا ذكر الله وما والاه». Аллагь рехсейги хутӀизегӀан, гьеб Аллагь рехсеялде нилъ рачунеб, цинги элъие ругел сабабал, асбабалги хутӀизегӀан. Гьагъаб кӀиго жо хутӀизегӀан, хадубги тӀадеги жубал буго Бичасул аварагас, гӀалимзаби, ай, хӀакъикъияб гӀелмуги бугеб, гӀелмуда гӀамал рекъарал гӀалимзабиги, жудуца гӀелму тӀалаб гьабиялда тӀадчӀей гьабулел мутагӀалимзабиги. Гьагъаб жо хутӀизегӀан хутӀарабщинаб жо Аллагьас нагӀана кьураб жо бугила. Гьанже нужеца пикру гьабе, гьаниб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе отметить гьабулеб буго, щиб жо? Аллагь рехсей, то есть зикру гӀемер бачин. Гьагъа бугила жакъа дуниялалъул рокъобги, метер ахираталдаги нилъ хвасарлъиялъе аслияб сабаб. Элъие хӀужжалъун нилъеца абизе, бицине бокьун буго имаму ШафигӀисул гьадинал рагӀаби. Пикру гьабе, диналъул вацал, гьал рагӀабазул. Нилъеца гьаб абиялъе гӀилла буго, обязательно гьал машаихзабийищ нилъее къваригӀунел, батӀаго гӀалимзабиги идарабиги нилъее щиб гьабизе, нилъецаго гьабизе кӀолелъул, нилъецаго абизе бегьулелъул, нилъецаго гьабизе бегьулелъул абун кӀалъалел чагӀи рукӀунелъул. Элъие бицунеб жо буго. Имаму ШафигӀияс абулеб буго, пикру гьабе гьал рагӀабазул: «إذا انكشف الغطاء يوم القيامة عن ثواب أعمال البشر». Къиямасеб къо чӀеларищха? Къиямасеб къоялъ киналго тӀаде рахъинеги гьарун, киналго тӀаде рахъинеги гьарун, гьабурал, нилъер гьарурал агӀмалаздасан пардав нахъе босараб мехалъ, ай гъол загьир гьарурал заманалда, нилъеда батизе гьечӀила, «لم يروا ثوابا أفضل من ذكر الله تعالى» ила абун. Гьаб нилъеца гьаниб дуниялалъул рокъор рукӀаго Аллагь рехсолаго тӀамураб лахӀзат, зикру бачунагун, гьагъалдасан тӀадегӀанаб, гьагъалдасан къадру-къимат кӀудияб гӀамал къиямасеб къо нилъеда батизе гьечӀила. Гьанже нилъеца пикру гьабе цо жоялъул. Гьеб гьагъадагӀан хирияб гӀамал буго. Бищунго, гьанже доб пардав тӀаса бахинарищха, пардав бархараб мехалъ нилъеда бихьиларищ нилъер гӀамалал? Бищун нилъеца гьабураб гӀамалалъул, кинаб гӀамалалъул цӀикӀкӀун кири, ажру, саваб нилъее кьун бугеб? Гьеб мехалъ хӀайранлъизе ругила гӀадамал. Кинацаго абизе бугила, балагьеха цо нилъеца борчӀизе тун бугеб жо, дуниялалъул рокъоб гьелдасан бигьаяб жоги букӀинчӀебха нижее гьабизейил абун. Пикру гьабе, гьабсагӀаталда нилъеда лъала зикру бачин, ай Аллагь рехсей. Гьеб жо буго, диналъул вацал, бокьараб хӀалалда, бокьараб заманалда, жиндие заман гуреб, жиндие бакӀ гуреб, жиндие обязательно какие гӀадин къилбаялда вуссун чӀезе кколарев, какичурелда гьечӀониги бачизе бегьулеб, бокьараб кинабниги хӀалалъулъ дуца Аллагь рехсеялда тӀадчӀей гьабизе бегьулеб мун. Гьаб даража нилъедасан борчӀичӀого букӀине кканани, диналъул вацал, борчӀичӀого букӀине кканани, хӀажатал чагӀи руго нилъее устарзабиги, нилъеда гьеб малъулел чагӀиги, гьеб нилъее талкъин гьабулел чагӀи. Щайин абунани, гьеб талкъин гьабураб задание кьун нилъеца тӀаде босун гьабулеб, нилъеца гьоркьоса къотӀичӀого гьабула гьеб. Гьедин гьечӀонани нилъехъа борчӀула, хутӀула, нилъ гъафуллъула. Гьединлъидал цойги хирияб цинги, цойги бакӀалда абулеб буго, Ибну СалахӀ рахӀимагьуллагьас абулеб буго, пикру гьабе нужеца гьадинал рагӀаби. Имамун Нававияс жиндирго Азкар абураб тӀехьалда жанир рехсолел руго гьал рагӀабиха. Цинги: «من حافظ على أذكار الصباح والمساء وأذكار بعد الصلوات وأذكار النوم عد من الذاكرين الله كثيرا». Гьагъаб къиямасеб къо нилъеца абичӀищха? Къиямасеб къо бищун Аллагьасда аскӀоб даража-макъам жодое тӀадегӀанал, гьеб жодода батизе бугел чагӀи ругила дуниялалъул рокъов жодоца гӀемер Аллагь рехсарал чагӀи. ГӀемер рехсеялъе аслияб сабаб буго нилъеца, нилъер церехъаби устарзабаздасан вирдлъун, заданиялъун тӀаде босун гьаби. Гьедин гьабичӀонани практикаялъ бихьизабулеб буго, диналъул вацал, гӀадамаца гьеб жо гӀемер бачуларелъи, гьелда тӀадчӀей гьабуларелъи. Гьанже гьав Ибну СалахӀица абулел руго гьадинал рагӀаби. Нужеца пикру гьабе, радал бакъанида, гьанже гъол, именно гъоб радал бакъанида щайила абула цо-цо чагӀаца. Гъол устарзабаз малъуларищха нилъеда, именно рогьалил какдаги, бакъани какдаги хадуб бищун хирияб гӀуж бугила абун. Гьагъал гӀужазда тӀадчӀей гьабурав чи щив вугониги, Аллагь рехсеялда, азкаразда тӀадчӀей гьабурав. Какил, как нилъеца гьал фаризаял каказда хадур цо-цо чагӀи вукӀуна. Цо цӀа босизе вачӀарав чи гӀадин, имамас салам кьун бахъиналде вахъун къватӀиве ккерал доб нуцӀа рагьун къалев гьаракь рагӀул. Гьагъал какда хадур гьарулел азкараздаги жинца тӀадчӀей гьабун щив чи вугониги абулеб буго, гьев чи къиямасеб къоялъила абулеб буго, «عد من الذاكرين الله كثيرا». Доб къиямасеб къоялъ жодое сифат гьабурал Аллагь гӀемер рехсолеб къавм, гьеб къавмалда жанисан малъизе ругел гьел чагӀи. Гьелеха, хириял диналъул вацал, нилъер церехъаби устарзабаз, нилъер гӀалимзабаз малъараб жоги гьабун, гъоз тӀадкъараб жоги тӀубан, гьезда цадахъ рукӀиналъул нилъее бугеб баракат. Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги гьелгун цадахъ рукӀине, гьаб дуниялалъул рокъорги, къиямасеб къоялъ гьелгун цадахъ рахъинеги гьареги, эл рокьулеллъунги Аллагьас нилъ гьареги. Гьеб буго сабаб аслияб къиямасеб къоялъ нилъ элгун цадахъ рахъиналъе. Хирияв БетӀергьан Аллагьас нилъер гьабурабщинаб къабулги гьабеги, баракатги лъеги. Гьал хутӀарал гӀужал цойги нухалъ ракӀалде щвезабулеб буго, гьаб хутӀараб лахӀзатал гьалдасан пайда босе, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ кьеги киназего, баракатги лъеги, гьадинан рохалида данделъизе гуронани киназего хъванги батугеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьав нилъеда гьанив вукъун вугев АхӀмадилав нилъеда лъала гьанже. Гьав нилъер ЧӀикӀаса гурого, ЧӀарадаса вуго, гьечӀищха гьанже? Мунагьал чуреги. Гъоза нахъа гъой чӀужугиги гъосул ГӀайшат. Гъов гьанив кин ккарав? Гъо ХӀамзат-хӀажияс абуна, кӀудияс гъов тӀахьал хъвазе байбихьараб мехалъ, гъов къватӀир риччазе гӀарац къваригӀуналъ мун. Гъо кисадай спонсор валагьилин абун гъосухъе щванила жал. АхӀмадиласухъ араб мехалъ, мунагьал чур, гъос абунила, жиндир цо шартӀ бугин абун бугос. Щиб шартӀин абун бугос? ТӀокӀал нуж дора гьаниб инчӀого рукӀине. Гьебилеха жидее къварун букӀан абун, гьалеха, кӀудияв чӀаго вукӀаго, машинаби, КамАЗал цӀун рачӀуна гъос тӀахьал. Аллагьас гъов сахаватлъиялъ, гъов квараб бакӀги балагье нуж, хириял диналъул вацал. Гъов къаддасаллагьу сирра СагӀид-афандияс абулаан, миллион гъурущ бугев чиясги 1000 гъурущ садакъада кьунани, рядовой чиясги кьунани, гьеб жо садакъа кколарилаха. Гъолда релълъарабгӀаги садакъа гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал. Аллагьас гьал чӀахӀиял чагӀазда аскӀо гьанже нилъни росулъа чагӀин абун рукъиялъ пайда букӀунедухъ гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал. Аллагь гурхӀаги. Гьанже гьав имамас малъараб гьабизе Аллагьас нилъее киназда тавфикъ кьеги.